Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hmo no ces tus muj nws tuaj saib peb thiab ces nws kuj yuav tau ib txhia fawm thiab ib txhia nqaij no rau peb ua coj noj na. Tab tom npaj yuav ua tam sim no yog twb rau dej no ces ple dej npau ces mam muab cov no coj los rau noj xwb na. Ces qab tshaj plaws li os, ntev ntev mam tau noj ib zaug na yom. Ces nej soj qab saib ib pliag tsaum no seb peb yuav noj ntxim qab mus li cas na yom. Ces tab tom pib yuav ua tam sim no, cov no ces peb twb muab txhev tau zoo tib ntxiag no ces peb muab cav zoo zoo no na. Ces ib pliag saum no peb mam noj, nej mam nrog peb saib seb ntxim qab mus li cas na yom. Tam sim no ces muab kiag cov nqaij coj los hau na, hau cov nqaij no ua ntej kom cov nqaij no siav, ces mam li hau cov zaub tom no rau na. Tab tom muab cov zaub los, cov txuj lom los, cov nqaij ub no coj los hau kiag lawm na. Cov kua mas liab ploog xwb na, lawv tias noj coj na. Muab do no tag ces kom ib pliag siav ces mam noj na. Muab cov nqaij no rau ntxiv thiab, kom ntxim ntxim qab li no na. Ntxim qab tiag tiag li os, cov nqaij no nws yog ib txhia cov daj daj thiab cov dawb thiab, ob peb yam nqaij sib xyaw pes daws, ntxim qab tiag tiag. Ces muab cov nceb no coj los xyaw ntxiv rau, ces mam li muab cov lob no coj los hau xyaw thiab na. Ob peb yam nkaus ntxim qab tshaj plaws li na, nej nrog peb noj ua ke na. Hmo no ces peb kuj coob coob ob peb leeg nkaus na. Siav na, tam sim no ces npau npau no ces npaj noj xwb na. Ntxim qab tiag tiag li, tam sim no ces cov zaub los cov nceb no, cov luj xeb no ces siav tag li na. Ces nej nrog peb noj. Tam sim no ces siav kiag ces peb sawv daws noj na. Nej nrog peb noj kiag os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hmo no ces peb kuj coob coob ob peb leeg nkaus na. Ob peb leeg nkaus ces peb kuj noj qab qab kawg li na. Tam sim no siav ces peb tab tom noj na, nej nrog peb noj ntxim qab tshaj plaws li os. Hnub no wb ob tug noj ces nkaus sib tw lub mob. Lub twg tag no tsis hnov qab li.